Куораттары үчүгэй суолуйалаахпын диэн этэбин. Икки прицеп мас айдахтаах дэби. Биһиэхэ Аммаҕа тутуу үлэтэ күүстээхтик, былааннаахтык бара турар. Амма улууһа Дьокуускайтан 200 километр, Саха сирин киин өттүгэр соҕуруулуу-илин хайысханан сытар. Оройуон уопсай иэнэ 29 тыһыынча квадратнай километр. Бүгүҥҥү күҥҥэ улуус 16 тыһыынча 747 олохтоох 14 нэһилиэктээх. Здорово, Здравствуйте! Ага, бу телевидениетэ кэллибит, Руслана диэбин. Мин манна олохтоох. Амма улууһун Сатаҕай олохтооҕо ыалдьыттарын тиэргэнигэр утары көрсөр. Иосиф Никитин нэһилиэк биир киэн туттар киһитэ. Номнуо 16 сылын коммунальнай эйгэ үлэтин көҕүлүүр, салайар. Дьиэҕэ киирээт бэртээхэй хартыына. Куорат тэҥэ толору хааччыллыылаах алаһа мааныта. Умаанньыктаахпыт. Тымныы, сылаас уу. Тымныы уута отдельно турбанан кэлэр. Сылааһы була отопление тылыбыт. Та быйыл былаан бу истрээнэ массыына ыллыбыт автомат. Абыраллаах дуо? Туох да дьадьака били этэргэ дылы бэйэтэ уһууйар, бэйэтэ ыгар, уонна бүттүм диэн аанын аһан биэрэр, чыйыахпытын эрэ наада. Биһи билим хаана астыбыт таһаадьабыт теплицлэбин тураллар. Онон се куораттары үчүгэй суолуйалаахпын диэн этэбин. Сатаҕай нэһилиэгэ 500-тэн тахса олохтоох аҕыйах сыллааҕыта саҥа хочуолунай үлэҕэ киирэн нэһилиэнньэ улахан аҥара оһох оттор диэни умнан олорор. Арай көрдөрүү сыыппарата 100% тэҥнэһиэҕин иккис хочуолунай тутуута кыайтарбат. Онуоха ааспыт сылтан үбүлээһин көрүллэн тутуу боппуруоһа оннуттан хамсыах курдук буолла. Аҥар сирин туталлар үчүгэй буолута барна. Бу биһи тутууга баа сэргэ тутуула. Баһааны туох эппиэттээбэттэ. Мас дьиэлэр буо. Бу аллараа биир улуус эти холбонон турар. Онно иккис бу турар улууса холбуохпун баҕарабыт. Онно бу Кочуонайбы Булайтааҕы уонна 5 сыллааҕы эргэ баһаарниктар кэлэ сыл аайы сабаллар. Онуттан кыахпыт суох буолла. Ону хаҥарда таарыйа ол турар скважиналар, туохха сваяларга хаҥа хочуону туруорсабыт. Онуттан быйыл истеричнэ хаччы администрация угуохтаах. Онуттан иккиттэн утарыта үбү угаммыт улахан хочуону тутаммыт. Бу үөһэ улуусабытын хаптардахпытына, биһи бу 18, 19 сылга бөһүөлэги барыта 100% итиинэн хааччыйыахпыт этэ диэн былааннаахпыт. 2020 сылга диэри оһох диэн умнуллуохтаах. Бу Амма улууһун салалтатын бүгүҥҥү күннээҕи баараҕай былаана. Саҕалааһын баар. Кэнники икки сылга оройуоҥҥа улахан үлэ ыытыллан, 1700 дьиэ кииннэммит ититиигэ холбонно. Онон нэһилиэнньэ түөрт бырыһыана хабылынна. Нэһилиэктэрбитигэр тоҕул өттүгэр хайысхаҕа үлэ бара турар. Бу ааспыт сылга аҥардас түөрт улахан котельнай тутулунна. Уонна быйыл ЖКХ программатынан биир котельнай тутуллуохтаах. Ону таһынан оттон биллэн туран үп аҕыйаҕыттан ол олох орох нэһилиэктэрбит котельнайдара түргэн баардык тутуллубаттар. Инньэ гынан бэйэбит эмиэ чааһынай өттүнэн тэрилтэлэри көрдүүбүт. Холобура, эргэ бэскэ быйыл уже договор түһэрсэн олоробут. Эргэ котельнай оннугар чааһынай тэрилтэ кэлэн саҥа котельнай тутан биэриэхтээх уонна нэһилиэнньэни барытын 100% холбуохтаах. Тыа сиригэр дьон олохсойор условиятын тэрийии өссө биир сүрүн оҥкула тутуу. Аҕыйах сыл иһигэр улуус киинигэр элбэх саҥа таас дьиэ дьэндэйбитэ харахха тута быраҕыллар. Бу харбах дьиэттэн көһөрүү, дьону көһөрүү диэн программа күүстээхтик үлэлиир. Ото бары билэбит курдук бу программа үбүлээһинэ буоллаҕына фонд содействия реформирования ЖКХ буолар. Ону таһынан буоллаҕына республикаттан үбүлэнэр уонна бу муниципальное образованиеттан. Биһи улууспутугар буоллаҕына манна бу Амма нэһилиэгэр Амма нэһилиэгин дьаһалтата заказчик быһыытынан үлэни хамнаһы ыыта сылдьар. Бу ааспыт сылга биһиэхэ 960 кэриҥэ квадратный иэннээх дьиэ үлэҕэ киирдэ. Ону таһынан былаана бу быйылгы сылга кэлбит 16 сылга биһи эмиэ хүбүтүт квартиралаах дьиэни эмиэ толору хачылаах дьиэни үлэҕэ киирэргэ былааннаах үлэни-хамнаһы ыытаары сылдьабыт. Ыраахтан кэлбит ыалдьыттарга анаан алаадьы буһардым. Галина Карамзина кини аатын улуус дьоно бары кэриэтэ билэр. Учуутал идэлээх билигин сынньалаҥҥа олорор. Чөл, доруобай олоҕу тарҕатааччы. 21-с үйэ кирбиитигэр үөдүйбүт детка систиэмэннэн бэйэтин туругун бөҕөргөтүнэр. Төбөм хайдара ыалдьар, туохтан да ыалдьара биллибэт. Арай чэчэгэйбинэн иҥин ыалдьар, ол иһин цитрамон диэн эм игин олох эрдэттэн куттанаммын оо дьэ төбөм ыалдьаары гынна диэн ол эмкэ үөрэнэ сыспытым. Онтон дьэ бу хайда онно хаһыаттарга дьэ ол кэмҥэ хаһыаттарга арай детка туһунан бу материаллар бөҕө тахсыталаан барбыттара. Арай ону көрдөхпүнэ 12 быраабылалаах, ол быраабылаларын бартын биһи оҥоро сылдьар эбиппит. 40 градус тымныыга аҥардас купальнигынан тахсан хаарга хаамары бары киһи тулуйбат. Тулуурдаах сахатын хаана өтөн эрдэҕэ. Тымныы муустаах биэдэрэтэ сотору кэминэн үрдүгэр саба түһэр. Сылбапса үлэлиирим тухары больничнайы тол биирдэ быарбынан ыалдьа сылдьыбыппар ылбытым. Уонна оҕоломмуппар икки оҕолоохпут. Ону бу халлаан күөҕэ дьүһүннээх больничный илиис буолар эбит диэн өйдөбүллээхпин. Онтон кэнники тон иһиттэхпинэ от күөҕэ им буолбут игин үһү. Чөл турук сайдар кэскил бу улуус салалтатын дьонун-сэргэтин инники туттар олоххо сирдиир санаата. Маныаха туоһу хас биирдии нэһилиэккэ кырата биэстии араас хайысхалаах түмсүү тэриллэн үлэлиир. Бары туруктаах булуга туһуланар бу үлэ барыта. Көмө күүһэ диэн баар да. Ол иһин балана бу бары түмүстэхпинэ, бары хайаатахпына оннук үлэ-хамнас баар буолуоҕа диэн уонна хайдыы да баар буолуоҕа диэммит. ЗОЖ үлэтигэр тирэх киининэн буолар быһыытынан хим бир үлэбит тохтообокко бара турар. Ол курдук сүрүн хайысхабыт биһиэхэ ити киһини чөл олохтоох буоларга тардыыга ото сүрүн туһаайытынан бэйэм өттүбүттэн көрөбүнэн киһи дьарыктаах буолуута диэн буолар. Холобура дьарыктаах үлэҕэ-хамнаска интэриэстээх киһи киниэттэн биллэн турар күлэйдин күлэйэ арыгына кирэтэ барбата чуолкай. Мүттүнэн көрөҥүн. Бастаан плоскость көннөрөөн үчүйдүк. Эпте. Онтон ыллаабат туойбат аҕа оҕолору дьиҥнээх эр киһи дьарыгар уһанарга үөрэтэр. Билиҥҥи рынок кэмигэр уол оҕону бары өттүнэн арыы дэгиттэр гына ол иитэ таһаарыахха диэн сыал-сорук турар. Олоро атын оскуолалар ылан көрөр буоллахха мастерскойдор иинэстиилэр дьахан тахсыбыта. Билин бу биһи улууспутугар үлэлиир мастерскойдар диэн аайа аайа да булу ахсаанна. Амма улууһун дьоно хайда санкцияны билиммэт, пельмень, тефтель, кэтилиэт барыта бэйэ бородууксуйата. Манна хаһыс да сылын түргэнник буһар астары оҥорон таһаарар тэрилтэ үлэлиир. Качествота буолар буолла дии. Качествота үчүгэй буоллаҕына, атын естественно продукция эмиэ үчүгэйдик көстөр. Тэрилтэ биир кэм тохтоон хаалбакка саҥаттан саҥаны киллэрэн олохтоохтору үөрдэр. Холобур, оҕуруот аһын заготовкалаан саҕалаабыт, бэлэм миин таһаарбыт, кут да оргут. Помидор, огурцу, картошка, эти барыта картошка буспут. Итини барытын буһараммыт хайаан холбуубут. Бу холобура лагман кэнэ билим манна лапсатын кытта этикетката расыстара хаалла онно маҕаһыыҥҥа барар. Биһи хаста улууска атылыыбыт, ону таһынан өссө Дьокуускай куоракка. Үксүн ото 90% продукцияны Дьокуускай куораттар ылаллар. Онно 10 бырыһыанын Мэҥэ Хаҥалас, Амма, Уус Майа, Горнай улуустара үллэстэллэр, ити поканнигар улуустар. Оттон намнар, покровскайдар иин тоҕо эрэ кэлэ иликтэр биһиэхэ, но кэлиэхтэрэ, потому что күн аайы биһиэхэ иккилии, үстүү маҕаһыын эбиллэ турар нэдиэлэ аайы, то есть хас нэдиэлэ аайы биһи атынтан атын туохтарга илдьэн иһэбит маҕаһыыннарга. Ол иһин этэргэ дылы туохпут кэҥээн биһи быйыл тоҥорор оборудованиебыт кыаммат буолла. Бу кыһын бу хайыны биһи турур кыахпыт суох. Хибилин оҥорор объеммутуттан 30% оҥорор кыахтаахпыт. Онно ол 70% уже оборудованиебыт хайыннаады. Оччоҕуна эрэ биһи бартын полном объеме оҥоробут. Ону була ол конвейнер атлаһыахтаахпыт. Ол конвейнер биһи үлэбитин чэпчэтиэ. Биһи хибилин, например, подносторго ууран баран тача таһааран тоҥоробут. Дьон бэйэ бородууксуйатыгар улаханнык охтор буолла. Хибилин омуктан кэлбит, атын сиртэн кэлбит пельменнер онуктар маныктары ыла сатаабаттар. Биһиэнигэр үөрэммиттэр, аммалар биһи пельменмиттен атын вообще иһэбэттэр. Куораттар үөрэммит дьоннор эмиэ кэлэ тураллар. Тыа хаһайыстыбатын өттүгэр сүүһүн элбэтиигэ эмиэ былааммыт улахан. Бэйэбит бюджеппитигэр оттон закупка эмиэ хаччыга көрөн олоробут. Уонна именно сүүһү турар хотонноругар эмиэ Министерство сельского хозяйства кытта били күүскэ барда. Ааспыт сылга аҥардас алта хотон киирдэ. Биллэн туран көмөтө суох хаһайыстыбалар үлэлииллэр ыарахан. Иллэрэ холобур курдук ыллахха. 5 миллион көрүллэр этэ тыа хаһаайыстыбатыгар. Ааспыт сылга 15 сылга 9 миллион көрүллүбүтэ уонна быйыл төһө да ыарахан буоллар бэйэбит 14 миллиону көрдүүбүт. Та сыл аайы улаатыннаран иһэбит. Бу холобур бараҕалыбыт здание буолла. Түннүктэрин уларыттыбыт, бу тугур стяжка кутаммыт, полистиролламмыт, кафелламмыт, бу отоплениетын им барытын уларытан оҥордук бүттэ. Бөтүҥнэр хас эмэ сылы быһа күүппүт баанньыктара үлэлээн үөрүүлэрэ муҥура суох. Тыһыынчаттан тахса олохтоох бөһүөлэккэ бу боппуруос бэрт сытыы кыһалҕа буолбута быданнаата. Манна түөрт киһи үлэ миэстэтинэн хааччылынна, бэрт сотору кэминэн оннооҕор сауна үлэлиэҕэ. Бөтүн нэһилиэгэр туох этэ, баанньык 15 сыл буолбута, хуох буолбута. Ол онтон хөргүтэммит дьон хөргө астаннаҕа. Бурут барда парной это, оны истиэнэ тутан бараммыт, холору мантан киирэннэр оттоллор, качкаардар. Улуус бюджета 2016 сылга 2 миллиард 63 мөлүйүөннэн быһылынна. Мантан бэйэ киллэрэр дохуота 69 мөлүйүөн. Предпринимателлэр ахсааннара ону күүскэ элбээн барбат. Тоол үттүр биһи үлэлэһэрбит быйыл бизнес-инкубатор диэтин тутуохпутун баҕарабыт. Бэйэбит өттүбүттэн эмиэ софинансирование көрөн. Билем проект өттүгэр үлэ бара турар. Уонна ону туттахпына эдэр аҥа хаҕалааччы предпринимателлэр эмиэ үлэлииллэригэр улахан көмө буолуохтаах. Уонна ону таһынан биһи улууспутугар производствоны улаатыннарыахха ханаады дии саныыбын. Холобура ол тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр уонна строительный материал өттүгэр эмиэ үлэлэһэргэ кэккэ этиилэр бааллар. Баҕалаах дьоннор кэлэннэр бу манна оҥоруохпут этэ, саҕалыахпыт этэ биһиэхэ холобура сир наада, база туттарга уонна үлэлииргэ туох наада булла объем. Ол үттүөр эмиэ кэпсэтэ сылдьабыт. Ыарахаттар диэн холобура билэн үп тиийбэтинэн эрэ буолла дии. Харахтабыт эбитти боллар. Би болланы хибрин өссө икки хакастаахпыт. Ол ата болланы икки прицеп мас айдахтаахпыт эби. О, ол ағабыттар де. Бэһэ аҕалан хөкөөбүттэр эбит мас. Үлэннэн дьоллоох диэн бу буоллаҕа. Бөтүҥ ыччата өрүү буоларын курдук күргүөмнээх үлэҕэ таҕыста. Аммалар Тимурдара Александр хамаандатын кытта бүгүн икки ыалга мас хайытыахтаах, саһааннаан биэриэхтээх. Бу үлэни барытын ыччат лидера көҕүлүүр. Ибичеве хагынга хыджар укучу була. Бас мастыбыт, муслабыт. Хамай эвде икки токсуллаха өддүн бес трактор прицебын муслубуппут. Ол буллана барда охтага бабыта. Кырдьыт ағастага бабыта. Дьоҥҥо үтүөнэ хобутун бэҕэр үтүөнэн төннөр диэн бар. Ону кытык. А так хөблүүн ааманы үлэлиибит. Окко үлэлээбиппит. Уже үс сылды, икки ылды. Маска маннык үлэлиибит дьонорго. Муус ылабыт, дьонорго дьэбит. Амма үлэ көхтөөх киинэ ыччат таптыыр сирэ диэн мээнэҕэ ылламматах. Көстөрүн да курдук манна үлэни оройуттан туппут эдэр дьон буолар. Ол да иһин быйыл улууска ыччат сыла биллэрилиннэ. Былаан баалынныбыт, быйыл ыччат каналлаах программа алынныбыт, развитие молодежной политики в Буденском наследии диэн, онно үбүлэн үбүлээтибит, үс үс тыһыынча маҥхааһайдаах диэн молодежный парк оҥороорунна көрүннүбүт, онно лидербит хамнаһыгар эбии диэммит 200 тахатыһынчаны көрүннүбүт, 400 тыһыынча буллана эбии туохха Минстройунан кэлэр программа эдэр ылга диэҥҥэ дополнительное софинансирование оҥордубут. Үлэ бар буллана, дьиэ бар буллана, ыччат бар. Манна биһиэхэ 200 тахаччыттаахпыт. Онтойдор бары активнайдар. Олох активнайынан буланна биһиэхэ примерно кыттарынан аҕуһанча ыччат кыттара олор аат. Сыл сүрүн тэрээһинэ бу сайын Амма кытылыгар республика бастыҥ эдэр ыччата түмсүөҕэ. Онтон уонаҕы сылга хотугу норуоттар спартакиадалара былааннанар. Онон бу икки сыл улахан тэрээһиннэрэ биир дойдулаахтары түмэн, сайдыы туһугар үлэни салайан биэриэхтэрэ. Чааһынай предприниматель Руслан Федотов дойду бастыҥ собуоттарын, фабрикаларын кытта биир ситимнээх үлэтэ дьон-сэргэ үрдүк таһымнаах олоҕор туһуланар. Удамыр сыана өрө тутуллар, үрдүк хаачыстыба инники күөҥҥэ. Аллараа Бэстээх бастыҥ маҕаһыыннарыгар күүтэбит.